kok kisa saka, media ni bwskango phainai. Miya kisa statement rwmani abo ani bo ang ato cherwi naijakliya. Tamni hwnle o thanai 12 tarik miya, jeta chini block ex president no je sokogwi rwmani hwnwi samani abono ang cherwi naiwi no ang hothat khe bongni thani, nongni thani sana nangkha, press meet khai sana nangkha. Abo bo ang aswk bokhorogo twiliya ni bagwi ma saka. Aboni bagwi ang tini hai hai ma saphikha, tini o kokno ang tini saka, aboni bagwi abono ang tei rosenani bagwi tini lukurok thani hai saphikha. Ani tei block MDC tei MLA bo tongo, borokno ang nakar sano. Tabuk bono ang tei sanai kwrwi, huki bo nai kwrwi. Mane nini chajak twi no taisa kiphil phika? Kiphilwi rwkha. Kaisa rosina kabono. Oh, nwng je miya. Tere tere ma jat bemani karon to kemna nukya. Taphano ang jeta nukmani, je press meet o nukmani, jeta aphuru bilason je voice khaimani a kok twi no ang tang saka atomsa bai khe borok decision sara party ni voice khaima thani no ang joliwi sak sakno ang press meet khlai rwo. Ang kebo bai decision khaijakya bro. Ani bisini wngwi bo ani bisini borok bwla. Ang Ramnagar bisini borok ni wngwi ang bo kisa bwkha dukhu nangkha. Aboni bagwi ang bono ang sak sak bektigoto khaino press meet ma khaikha. Ang tei kebo daigani kwrwi aro. Thik wngkha, thik khe sir. Chini social media person rokno tini chwng oro je press conference je ma khaimani karon omono je norok salni swkang je nukha je chini former je ex vice president Charilam Block Committee ni bono je 6 month ni bagwi suspend khaijakmani. Bono totally chwng suspend khairiya je 6 month bono uansukmani kaisa jora abo hai khlainai chini abo ani bektigoto ya, abo party ni decision. Party ni decision je nawino abo hai khe bono 6 month ni suspend khlaijakha. Hwnkhe a jagao jehetu ang Bisramganj kaisa sub zonal ni chairman wngwi ani kaisa daitto tongo je o jinisno ang saimaya je Ramnagar bisini je chini chairman borok gwnang Romesh Debbarma bo hothat khlai nukha abino je bo press conference khaimani kha. Hwnkhe ang uanai thangkha hai bono call ma khaikha je dara tamni karone mo hai khaimani bo khajing kok bo omono kok phiyok sakha. Kisa jehetu parani ba aswk mane kisa samung khai tongno tongo jora o. Abo chini decision ya. Chwng karon party ni decision bo chwng cholio. Chwng je prosason no tongo chwng party ni kok nai no chwng samung khai tongo tabuk bo. Abo chini party ni bubagra no hamung bai no chwng a adorsho ni twi cholio. Abono kisa bo break khaikha, tamni hwnle bo khoroksa business chairman wngwi khe press conference khainani kok ya. Hwnkhe tei kaisa kok bo tini saka je o kokno bo MDC MLA ni thani je cherwi nayani swkangno bo already press conference khai paikha. Hwnkhe aboni bagwi bo ulo uansukha tei ang bo sai khna rwkha bono, tamni karone mo hai khe bo MDC MLA kok saka, cherwi naikha, tamni karone tini omo hai khaijak ani bisini khoroksa warrior tongmani. Hwnkhe ulo busi wngnai bo sak sakno omo hai hwnwi je ani no chaliya khna uansugwi tini ani hai bo press mane tini press conference khaina bagwi bo baddo wngnai tini chini MDC plus bo tabuk chini block committee president tongo chini honorable MDC bini dagimung baino tini oro chwng nakar bo sankha kha abo hai khlaino tini chwng o je press conference khaimani je main agenda kha omo. Emonki bo to khoroksa mane ex vice president tongmani bolongni. Tamo bo twi raida chaya khlainai bono khe norma khlai? Abo ang aswk swbai sukrubwi sana thangya karon chwngno party support chwngno khaio. Chwngno prosason no dikdi abo chwng prosason se samung khaio. Abo party ni bepar. Abo party ni abo bini tamo se sanai bono raida je tongmani abo party ni decision nao abo chini thani khomta kwrwi. Chwng party bai no porichalito khaijak kaisa prosason ni ang bai se sub zonal chairman ang aro kunu sathai bo kwrwi. Abo party no decision nao chana mano.